Lo tampangnya lo pucak banget. Nah, lu ngopi dulu nih. Oh, deh sendoknya. Biar endoknya. Ini gua adukin nih, diam. Astagfirullahaladzim. Ah, dia jadi lu kalau pakai ini. Elah, udah. Enak, seneng sedep. Lu judulnya nih dari mana mau kemana? Dari ngador mau ngidul. Kidul. Nyeror kidul. Belah kidul. Kidul apaan? Wah, ilah illallah konggong. Belah kidul. Dan lu bahasa lu gitu. Emang lu dari mana asal lu sih? Lah kita orang Bekasi tuh. Pantes. Pakai kidal kidul. Ente tinggalin mana di sini? Edopa. Depak. Depak mana? Edopa, ada kuping orang denger lo. Edopa, Edopa, Gardenia, tuh Gardenia. ceritanya. Ih, ini ngomong sepi mana sih rumah ya? Ya emang sepi kalau jam gini hari. Lu aja namunya jam gini hari. Dan orang tidur. Lah kemana empok? Lagi kurang sehat, sakit, tiduran kali. Buset. Kok pakai buset? Lah tiduran bae. Gimana baik orang lagi sakit kok baik tiduran pakai baik. Maksud kita mah nih, mau sakit mah jangan tiduran bae. Maksud lu? Jangan tiduran aja gitu maksud Ya, bahasa kita mah. ngomong kayak gitu dari tadi ya, bikin susah ngomel lu. Ah, dasar.